Нӕ республикӕйы сидзӕр сывӕллӕтты нымӕц фарон азимӕ абаргӕйӕ дзӕвгар фӕкъаддӕр. Ахӕм хатдзӕгтӕм ӕрцыд сидзӕр сывӕллӕтты хӕдзары директор Тменаты Феликс. Не сфӕлдыстадон къордӕн радзырдта, ныртӕккӕ статистикӕ хуыздӕрырдӕм кӕй ивы, уый. Бӕлвырддӕр, царды зын уавӕрты чи бахауд, уыцы сабиты царды тыххӕй нӕ уацхӕссӕг Къутӕрты Аидӕйы ӕрмӕджы. Цымӕ чи зӕгъдзӕн, ӕмӕ ацы ӕрыгон чызг футболӕй хъазын уарзы, уый? Уымӕй уӕлдай, зӕрдӕргъӕвдӕй алы райсом сысты ӕмӕ йӕ боны равгыл лӕмбынӕг бакусы. Александра куыдфӕндыйы цӕстӕй нӕ кӕсы йӕ цардмӕ, кӕд сидзӕр сывӕллӕтты хӕдзар хъомыл кӕны, уӕддӕр архайы, цӕмӕй дзы фидӕны ӕхсӕнадӕн аккаг адӕймаг рауайа. Здесь Нас каждое утро будет. Мах райсомӕй райхъал кӕнынц авд сахатыл. Кӕд каникулты вӕййӕм, уӕд та аст кӕнӕ фараст сахатыл. Нӕ фӕстӕ бафснайӕм ӕмӕ ацӕуӕм хӕрынмӕ. 11-12 сахатыл та уынгмӕ рацӕуӕм, цӕмӕй ахъазӕм ӕмӕ нӕ фӕллад суадзӕм. Махмӕ ардӕм ӕрбацӕуы тренер. Цыппӕрӕм ӕмӕ сабаты нӕ арвиты хӕххон-металлургон институтмӕ, цӕмӕй уым футболӕй ахъазӕм. Нӕ республикӕйы сидзӕр сывӕллӕтты хӕдзары хъомыл кӕны бирӕ сывӕллӕттӕ. Ацы бынатмӕ ӕрбахауынц ӕртӕ азы сыл куы сӕххӕст вӕййы, уӕд. Сывӕллӕтты хӕдзары директор Тменаты Феликсы ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы аз аст сабийӕн разынд ног бинонтӕ. Работа наша заключается в основном. Махӕн нӕ сӕйраг хӕс у сывӕллӕттимӕ хъомыладон куыст кӕнын. Уыимӕ сывӕллоны бартыл кӕдфӕндыдӕр хъуыды кӕнӕм. Уымӕй уӕлдай ма нӕ кусджытӕ архайынц, цӕмӕй сывӕллӕттӕ бахауой канд ӕцӕгӕлон ныййарджыты къухмӕ нӕ, фӕлӕ ма тугхӕссӕг кӕмӕн бавӕййынц, уыдонмӕ дӕр. Ныртӕккӕ сывӕллон райсын кӕй фӕнды, ахӕм бинонтӕ бирӕ ис. Фӕлӕ кӕнынц дызӕрдыг, уымӕн ӕмӕ сӕ алкӕй дӕр фӕнды ӕнӕниз саби райсын, кӕнӕ мад ӕмӕ фыд кӕмӕн нӕй, ахӕмы. Стӕй ма цавӕрдӕр уавӕртӕм гӕсгӕ исынц фондз кӕнӕ авд азы кӕуыл цӕуы, ахӕм сывӕллӕтты. Семья – это единственный институт для социализации ребенка. Сывӕллонӕн бинонтӕ куы нӕ уа, уӕд ын у тынг зын, уымӕн ӕмӕ ныййарджытӕ сабийӕн цы ахъаз фӕуой, уыдон ын куыд баххуыс кӕной, афтӕ ничи. Ныртӕккӕ ацы сидзӕр сывӕллӕтты хӕдзары алы уавӕртӕ дӕр ис, фӕлӕ цардмӕ куы рацӕуой, уӕд сӕ фылдӕр цыдӕртӕ хъӕудзӕн. Канд сӕхимӕ зилын сӕ нӕ хъӕуы, фӕлӕ ма сӕ ӕцӕгӕлон адӕмы хсӕн цӕрын хъӕуы. Сидзӕрты хӕдзары сӕрмагонд бынат ахсы хъомыладон куыст. Фӕлӕ бафиппайын хъӕуы уый, ӕмӕ ӕрмӕст ныхӕстӕй хъуыддаг размӕ нӕ ацӕудзӕн, ома, цӕмӕй сабитӕн фидӕны царды ӕнцон уа ӕмӕ ӕхсӕнады мидӕг сӕхи хуыздӕр ӕнкъарой, уый тыххӕй сӕ хъӕуы ӕрвылбоны хуымӕтӕг хъуыддӕгтӕм арӕхсын. Фӕлӕ, хъыгагӕн, арӕх алцӕмӕ афтӕ хорз нӕ фӕарӕхсынц. Уӕвгӕ та сын уавӕртӕ ис, фӕлӕ сын хъӕуы сӕ арӕхстдзинадӕн ӕххуыс ӕмӕ аргъгӕнӕг. Компетенцию входит Мах хайадмӕ хауы сывӕллӕттимӕ социалон куыст кӕнын. Уый мӕнмӕ гӕсгӕ сӕйрагдӕр у. Ома мах цы социалон куыст кӕнӕм, уый сын ӕххуыс у сӕ царды фӕндагыл. Сидзӕр сывӕллӕтты хӕдзары хъомылгӕнинӕгтӕм бирӕ фадӕттӕ ис. Зӕгъӕм, рауагъдонты фылдӕр хайӕн сӕ бон у квотӕмӕ гӕсгӕ уӕлдӕр ахуыры бынатмӕ бацӕуын. Цӕрӕн бынат, ома ӕмдзӕрӕн, рахай кӕны ахуырады уагдон. Фӕлӕ цыфӕнды уавӕртӕ сын куы аразой, уӕддӕр сын сӕйрагдӕр у уарзон ӕмӕ ӕмбаргӕ ныййарджыты цӕстӕнгас. Къутӕрты Айдӕ Суанты Алан ахӕм хабӕрттӕ.